Чырӕ телефонӕй адӕмы чи сайы, уыдон бонӕй-бонмӕ кӕнынц ӕрхъуыдыджындӕр. Ныридӕгӕн дӕр банчы картӕтимӕ ӕмӕ СМС хъусынгӕнинӕгтимӕ сайыны схемӕтӕ сбирӕ сты. Знаггадгӕнджытӕ ӕрбадзурынц чырӕ телефонмӕ ӕмӕ сӕхи бацамонынц банчы кусӕгӕй. Дарддӕр банчы мӕнг кусӕг йӕхиуыл баууӕндын кӕны ӕмӕ картӕйы хицауӕй расайы хъӕугӕ информаци. Фыдгӕнджыты амӕттаг фӕци Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг сылгоймаг. Йӕ электрон чыссӕ йын рафтид кодтой 200 000 сомы бӕрц. Банчы мӕнгкусӕджы курдиат сӕххӕстгӕнгӕйӕ сылгоймаг цӕстфӕлдахджытӕн фадат радта, цӕмӕй йын йӕ картӕйӕ уайтагъддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕнцонтӕй сисой. Полицейӕгтӕм ма ӕххуысагур ӕрбацыд ӕндӕр сылгоймаг. Уый дӕр афтӕ баууӕндыд фӕлитой митыл ӕмӕ дзы 30 000 сомы расайдтой. Дыууӕ цауы фӕдыл дӕр ныртӕккӕ цӕуы слест. Мидхъуыддӕгты министрады Хатыр. Кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, ӕнӕзонгӕ адӕмыл ма ӕууӕндой ӕмӕ хи тыххӕй информаци ӕнӕбары макӕмӕн хъусын кӕной.